У телевизийним маґазину, котри будземе емитовац на нєдзелю, увидзице репортажу о медзинародним волонтерским кампу под назву На двох колєсох, котри будзе тирвац по 5. авґуст, а тиж сце годни видзиц и репортажу о волонтерским кампу у орґанизациї Євангелскей церкви, на котрим участвую волонтере зоз Голандиї. Будземе мац нагоду видзиц и прилог о фодбалским клубу Искра з Коцура, котри ше прешлей сезони пласовал до Суботицкей лиґи. Емитуєме прилог о тим же як дзепоєдни млади препровадзую лєто, а годни сце видзиц и прилог з традицийней рускокерестурскей журки Пакт Он, котру орґанизує младежска орґанизация Пакт Рутенорум. Репортажу з тогорочней колониї Стретнуце у Боднарова сце тиж годни видзиц у маґазину. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин.